Oi meninas, bem-vindo a mais um vídeo na canal. Hoje finalmente já consegui uma linha de produtos sala online. É a primeira vez que pensava eu usar essa linha. Já usei uma ou duas vezes, então quis trazer ali para mim falar sobre um bocadinho sobre minhas primeiras impressões sobre esse produto. É linha de coco, vegano e totalmente liberado. E desse linha ali, só tem shampoo, condicionador e creme de pentear. É, que essa linha é composta por seis produtos, que é shampoo, condicionador, creme de pentear, gel, spray, água de coco e máscara de tratamento. Mas a mim tem só esses três produtos ali, que foi presente de minha irmã. Obrigada mais uma vez, minha mano. Endi, muito obrigada para produtos. Não só tá curtindo, só tá usando também. Começo a usar, já usar acho que duas vezes por viagem, já acho que fazer duas vezes que usa. Os produtos ali é totalmente liberado, é vegano e esse que foi testado na animais. E cima linha da é uma linha de coco. Ele é composto por água de coco, leite de coco e óleo de coco. Meninas, é um trio de cocos naquele produto ali. E cima nós não gosta crespas e cachadas, gosta de óleos de coco, que é um de substâncias nutritivas hidratantes para nosso cabelo. Meninas, em relação a preço, nunca sabe flanhos preço quanto que custa, para mim foi um presente, cima flanhos, minha irmã trazendo ele de Cabo Verde. Na Cabo Verde nunca sabe onde que nós podemos achar para mim também, nunca pergunta ali em relação também a preço, nunca pergunta. Ali na Portugal, sabe que linha é um bocadinho puxado, linhas de salão online. Mas tem lojas que tá bem. Únicas lojas que não sabe mas tá bem de produtos online é loja Afro Braids. E até se tem uma página no Instagram onde está bem de produtos de salão online e não só, e variados tipos outros de produtos. Depois pode deixar os linkados na box de informação, aquela página. E também outras páginas também para Instagram tem páginas que também de produtos de salão online, se você quiser comprar. Para quem é que sabe onde que está vendendo na Cabo Verde, nos deixa no comentário para outros meninos também ficar a saber para comprar. Então, sem mais demoras, também falar um bocadinho sobre esses produtos. E ali tem shampoo e condicionador. Esse shampoo e condicionador de linha. Também fala ele juntamente. A essa é uma linha liberado é indicado para todo tipo de cabelo, para todo tipo de curvatura e é também ideal para quem é que está em transição, se uma embalagem está flá. E as doses a embalagem de 300 ml também. Se na embalagem, então mostra 300 ml. Esse é um produto que as nossas composições é bastante hidratante por causa daquele trio de coco que tem tudo, óleo de coco, leite de coco e água de coco, tudo. Tudo coco. Então, em relação a shampoo, ele é um shampoo que tive vantagem e desvantagem com ele. Um para é um shampoo que está fazer cheio espuma. A mim, na minha casa, um gosto de shampoo que está fazendo bastante espuma. Para encher, mas já lava. Não sei se alguém é assim se te identifica, mas a minha é assim. Eu faço espuma, tive que pôr, tive que aplicar bastante shampoo na minha cabelo. Dentro do cabelo, tive que aplicar bastante shampoo. E como ele é uma embalagem de 300 ml, continua sempre a aplica. Seu shampoo na minha cabelo é catarrende. Ele é um shampoo que deixa o cabelo bastante hidratante. Hein? Mesmo que a cata faz espuma, mas deixa bastante hidratante, a cata deixa aquele aspecto ressecado no cabelo também. Ele é ideal para quem é que já se acostumado a usar shampoo sem sulfato e também é ideal para quem é que tem cabelo ressecado. Meninas, que ele é embalagem de shampoo. Ele é um shampoo bem levinho, é branco e tudo o produto é sem sulfato, sem silicone, sem petrolato, sem parabenos e sem óleo mineral. Manca pensa na desistir. E gosto de condicionador, embalagem aqui ali, sem diferença, shampoo tem tampa verde e que ele tem tampa castanho. E embalagem é o mesmo 300 ml e é liberado. É tanbe indikadu pa tudu tipu di kabelu na se kurvatura, onduladu, kaxadus, krespus i tanbe en tranzison. Se konsisténsia é mediana, el é ka lévi nen é ka tãu grosu tanbe. Kel kondisionador li, diferenti di xanpú, ka foi prisizu N aplika txeu p'e faze efeitu na nha kabelu. Pur akazu N aplika-l un bokadinhu i nha kabelu fika tanbe super masiu i paralén di txeru, minis, é ben xerozu, ta txera mésmu koku i nen é ka un txeru enjoativu. Pur akazu el ta txera sábi. I i un di kes tanbe pontus puzitivus é kes txeru di kel produtu li ta fika na bu kabelu. Kel-li é enbalajen di kondisionador, tanbe é totalmenti liberadu, é ta da pa tudu kurvatura di kabelu, desdi 2 a 4 C. É un produtu branku, é ka mutu konsistenti, é ka levi tanbe mas é ka pizadu. Adorei i ka foi prisizu N aplika txeu produtu pa nha kabelu fika masiu. I e hidrata ben nha kabelu tanbe. I N konsigi dizinbarasa kabelu mésmu na banhu. N konsigi dizinbarasa kabelu ku el. Pasandu pa kremis di pentiar. Enbalajen é kel-li tanbe, 300 ml. Sô ki el é ideal pa kenha ki ten kabelu tipu 3 i tipu 4. I en tranzison tanbe. Es produtu li pa mi. É un produtu ideal pa kenha ki gosta di txeu difinison na kabelu. Minis, N idra i N finaliza kabelu ku el onti. N ka konsigi faze vídiu onti pa mostraba nhos rezultadu na dia. Uza-l dipôs pa dias ki N krê más difinison i ménus volumi. Konserteza N ta ben uza-l até última gota. N xinti falta nes produtu é brilhu. Nha kabelu sta difinidu, masiu, mas é sta opaku. É ka tene kel brilhu ki N sta kustumadu na ten ku otus produtus ki N ta uza frekuentimenti. É ka un produtu ki ta da txeu brilhu, apezar di ten tudu kes kuzas di koku li, ma é ka ten, é ka ten brilhu. Mas mesmu asin N ta rikumenda pa kenha ki ten kabelu resekadu, é ideal es produtu li. N ta kria tinha kes otu produtus des linha li pa N testaba, sima maskara. Ki N fika ta xinti txeu falta del tanbe pamodi ki nha irmon ka konsigi traze-m el. I nton N fika ta xinti txeu falta. N ta gostaba di sprimentaba, si kalhar un dia N ta kunpra-l pa mi N sprimenta i maskara. Apezar di vantajen i disvantajens, N ta rikumenda nhos uza es produtu pamodi é un produtu txeu idratanti pa el ta dexa kabelu Idratadu, masiu y ben xeirozu. Bon minis, kel li foi vídiu di oji. Pa ken ki dja uza es produtu, nhos dexa-m sabe kal ki é nhos produtus favoritu des linha. Y si nhos sabe undi ki ta bendedu, tantu li na Purtugal ô na Kau Verdi, tanbe nhos dexa sabe na kumentáriu ki é pa djuda otu minis tanbe a enkontra. Nhos dexa-m sabe tanbe na kumentárius ki é pa djuda tanbe otu minis a sabe undi ki es pode atxa es produtus, ta ben? Kel-li foi vídiu di oji. Pa bo ki é novu, ka bo skese di subskreve na kanal y nhos ka nhos skese di dexa kel like ki é txeu inpurtanti pa kanal, ok minis? Hum. Sta di oji na nhos. Un beijus y até prósimu vídiu. Txau! Ma omi ka ta vive so di sonhus. Bu ten ki korda, labanta, tenta konkretiza. Ko dexa-s konxe bu pontu fraku, mentaliza. Vida é so un, oportunidadi é munti, ka bu disperdisa ninhun.